Арҿыхага абжьы шәаҳауазар, ачаи еилашәыршхьазар, ача ахәша нахьшьны шәнатәазар, шәышьыжь ҳара ҳтәеиԥш иалагеит. Уажәшьҭа иаамҭоуп зегь реиҳа илахҿыху адырраҭара «Шьыжьбзиа Аԥсынтәыла» ахәаԥшра. Шьыжьбзиақәа, аҩызцәа! Шьыжьбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, адырраҭара «Шьыжьбзиа» иаамҭоуп. Ҳара иахьатәи ҳдырраҭара астудиа аҟнытә ҳалагоит, аха ишахәҭоу еиԥш ҳаԥылоит. Избанзар, ачаи ҳжәуеит. Уи шьыжьхьа иахәҭакуп. Еиҳарак ашьақар чымазара змоу, хымԥада, шьыжьхьа рфалароуп. Ванда, ибгәалашәома, ҳастудент ԥсҭазаараан ашьжьымҭан абри ажәжәа ҳәа уҽеибуҭар анакәу, арахь аҭыԥҳацәа рыхцәы ҟарҵароуп, иршәырҵо, амаҭәа нас ирхәыцроуп, алекциагьы бжьармыжьроуп. Усҟан шьыжьхьа сазхәыцуамызт, сҭеиҭыԥш сшахәаԥшуаз аамҭагьы сыцәцон, сыҩуа сдәылҵуан, алекциақәа сырмыгхан. Уи усҟан иаҳзеилкаауамызт, аха аамҭа цацыԥхьаӡа ҳаиҳабацәа иҳабжьыргоз ишҵабыргыҵәҟьаз еилаҳкаауа ҳалагеит. Ииашоуп, лассы-лассы дара аҳақьымцәагьы, адиетологцәагьы иазгәарҭоит шьыжьхьа ахәарҭарас иаҵоу, аха шәаргьы ишәабжьаҳгоит. Егьа алекциахь шәыццакуазаргьы, шьыжьхьа шәаҩшәмыжьын. Аҟазара знапы алаку ауаа рзы еиҳараӡак ааԥынра ирызцәырҵуеит амуза иҿыцу акы аԥҵаразы. Иахьа ҳастудиахь ааԥхьара иаҳҭеит асас, уажәы иара дышәҳардыруеит, апоет Абзагә Аҟалхьба иоуп. Шьыжьбзиа, Абзагә. Уара ааԥынра азыҳәан иҿыцу акыр ухәыцхьоума, акы уҩхьоума, иаҳҳәап. Ну, иҭабуп раԥхьаӡа иргыланы сахьаашәыԥхьаз. Ааԥынра еилкаауп иҿыцу, ҳабла хызкуа ашәыгақәа цәырнагоит. Уи аҟнытә, дарбан рҿиаҩызаалак рҿиаҩы анысҳәо, араҟа асахьаҭыхҩызар ҟалоит, поет, ашәҟәыҩҩы, даҽакала, блаҿыцла дарбанзаалакгьы аԥсабара ибоит, уи аԥсабара иҩнуҵҟатәи идунеи аиҿабаара иахылҿиаауа сахьақәак ҟалоит. Уи, хымԥада, саргьы исныԥшуеит, саргьы сдунеи алакуп, сдунеи салаԥшны уи аԥсҭазаара, ааԥынра иаанагаз, хымԥада, иҿыцу ахәыцрақәа сызцәырнагоит. Шьыжьнаҵы шьыжьхьафара уахьымӡазар ҟалап, Вандагьы саргьы хыхь иазгәаҳҭон, иаҳҳәахьан, ачаи бзиа иубозар иузҭасҵоит, шьақарда иужәуа, мамзаргьы. Ари изхысҳәаауа, нас, астудент ԥсҭазаараан лассы-лассы ашьжьымҭан уццакы-ццакуа унҽеибуҭо алекциақәа рахь уанцо уагхар ҳәа уаншәо, уахьӡаӡом шьыжьхьафара. Ус шьцыларак иаҩызахоит, нас уагьаҟәыҵуеит. Уара устудент ԥсҭазаараан, иаҳҳәап, ишԥалагоз ушьыжь? Иаҳа ихадараз шьыжьхьафара акәу, мамзаргьы алекциақәа абжьымыжьра акәзу? Аиаша азыҳәан, студент ԥсҭазаара, ҳаиҳабацәа ирҳәон, ҳанстудентыз еиӷьу аамҭа ыҟаӡам ҳәа, ус егьыҟаҵәҟьоуп, ус схәыцраҿы иаанхеит, сгәалашәараҿы иаанхеит, избанзар уаҟа иҩызцәа иҳарҳаз иахьа уажәраанӡагьы иҳацуп, ҳаԥсҭазаара иахәҭакуп. Шьыжьхьа, аиаша азыҳәан, маҷк уархәыцит. Сазҿлымҳамызт шьыжьхьафара, иаҳҳәап, аха угәабзиараз ихәарҭоуп, уи аҟазара аҟынтә уиаԥшра алшоит. Уи иашоуп, маҷ-маҷ сыршьцылон, иаҳҳәап, ашкол ԥсҭазааран шьыжьхьа хымԥада исфон, астудент ԥсҭазаараны инабжьаларшә-аабжьаларшәны акәын шьыжьхьа. Абзагә, иара астудент ԥсҭазаара ус баша исымҳәаӡеит, избанзар астудент ԥсҭазаара ари ашкол анаҩс раԥхьатәи ашьаҿа иҟауҵаз ауп, нас иҭакԥхықәроу шьаҿоуп ҳәа ҳҳәарц ҳалшоит. Усҟантәи ашықәсқәа рзын еиҳарак ауаа рхы абзиабарахь рхы кыдырҵоит, алирика алырхуеит. Ари зхысҳәаауа, уажәеинраалақәа рҟны убри аныԥшуазма, астудент ԥсҭазаара аҟны еизугоз ацәаҳәақәа, иахьа иуҩуа абӷьыц ахь иуго ацәаҳәақәа? Кама, иазгәасҭар сҭахуп, Абзагә аҵара аниҵоз ҳаргьы, нас, ҳаиқәлацәоуп. Ҳаиқәлацәоуп, афилологиатә факультет ҳҭан, исгәалашәоит, лассы абзиабара иазкыз ажәеинраалақәа иҩуан. Уи азоуп саргьы маанак аҵаҵаны суазҵааит. Еилыскааит, еилыскааит уи амаанагьы. Иашаҵәҟьаны, абра ишазгәабҭаз еиԥш, Кама, ашколтә ашықәсқәа рнаҩс ари ауаҩы ихаҭара ашьақәгылара аҿы ихәо акы акәны иҟоуп астудент ԥсҭазаара. Уи ақәыԥшра, уи аԥсҭазаара ду ахь ҳҳәарц алшоит, иаҳа иҭбаау, иаҳа иҵаулоу аԥсҭазаара адыррахь ишьаҿа ихигоит. Хымԥада, астудент ԥсҭазаара азыҳәан ажәеинраалақәеи иахьатәи аамҭазы изҩуеи еиҿсырԥшуазар, зынӡа ахырхарҭақәа еиԥшӡам сҳәартә алшоит. Уи араҟа амаана азҵаара иҟаҵаз аҭак ҟаҵо, хымԥада, ауаҩԥсы дарбанзаалакгьы изцәырҵуеит еиуеиԥшым ацәаныррақәа аԥсабарахь, ауаҩы иахь, ауаа рахь, икәша-мыкәша иҟоу, убри аҟнытә иаҳа аԥыжәара гон сыстудент ԥсҭазаара аҿы абзиабаратә лирика. Уи иазгәашәҭеит, уи ӡашьагьы шьҭа исымаӡам, сызхысыз етапк, ҿаԥарак аҳасабала иахьатәи аамҭа азыҳәан зынӡа даҽа хырхарҭак ала иҟоуп сырҿиара. Ааигәа срыԥхьон уажәеинраалақәа, иаша уҳәеит, рҽырыԥсахит, еиҳа афилософиатә ҵакы аҭаны иуҩуа уалагеит. Избан ус еиҳа? Ну, абзиабара аҟынтәи афилософиахь ушԥаиаси, убасоуп иааркьаҿӡа. Иаҳҳәап, арҿиараҿы иҟоуп инаӡаӡоу атемақәа. Иаҳҳәап, уи аԥсадгьыл ахь абзиабара, уи ауаҩы ишҟа абзиабара, уи иҟоуп, уи зегьы философиоуп, иааидкыланы уахәаԥшуазар. Иаҳҳәап, аграждантә лирика иаҵанакуа, афилософиатә лирика иаҵанакуагьы, уаҟагьы игәылаҵәахазар ҟалоит ауаҩы иахь абзиабара, уаҟа игәылаҵәахазар ҟалоит аԥсҭазаара иара иахьеи уахеи ҳазлагылоу, ауаҩԥсы игәаҿы, ишԥасҳәари, ирсаны ақьаад ахь иигоит арҿиаҩы. Хаҭала сара афилософиа, ԥсҭазаара аилкаара инагӡаны ауаҩԥсы ихаҭара аилкаара. Дарбан уаҩызаалакгьы игәы дҭахәыцуеит, иҩнуҵҟатәи ибжьы имоуп, дзацәажәо, иара ихы аилкаарала икәша-мыкәша иҟоу ауаагьы иеилкаара иаҳа изыманшәалахоит, иара ихы анеиликаалак. Иарбан ҭагылазаашьоу, иарбан хҭысума иаҳа изыманшәалахоит. Убри ауаҩԥсы ихаҭара ашьақәгылараҿы даара ихәо акы акәны сыҟоуп, ауаҩы игәҭахәыцра. Ажурнал «Алашара» аҵыхәтәантәи аҭыжьымҭаҟны уажәеинраалақәак ирыԥхьоуп. Схазын абра жәеинраалак алыскааит. Са салагоит, нас уара иацуҵап. Уеиԥшҵәҟьа самыԥхьаргьы гәыбӷан сышәымҭан. Анырцәи аарцәи аҵәаӷәаҷ рыбжьагылоуп, уи ԥсҭазаара мҩаны ԥсы зхоу зегь ҳангылоуп. Анаҩс уара иацҵа, нас абри ажәеинраала зызкыз, уигьы философиа ҟазшьак аҵаҵаны. Хымԥада, нырцәи аарцәи аҵәаӷәаҷ рыбжьагылоуп, уи ԥсҭазаара мҩаны ԥсы зхоу зегь ҳангылоуп. Нырцәи аарцәи акәаԥқәа рыбжьагылар, Анцәа иеиԥш издыруада жәҩахырла ҳаидгылар? Нырцәи аарцәи рыбжьара имцаԥшьуп аԥсыԥ, иаҳзынҵар аҿарҵәи ааҭгылараҿ ҳамԥсып. Нырцәи аарцәи аҵәаӷәаҷ рыбжьагылоуп, уи ԥсҭазаара мҩаны ԥсы зхоу зегьы ҳангылоуп. Иабаиеи иара ажәеинраала, издыруада, ақыҭараҿ акәу, мамзаргьы? Иахьынӡасгәалашәо, ааи, ақыҭараҿоуп иахьиз, Уархықә ақыҭан. Аҟаза изыҳәангьы ихадоуп аҭыԥ, иԥсыршьагоу аҭыԥ, иара лымкаала иалхны ианимоу. Уара узын иԥсыршьагоу аҭыԥ абаҟоу? Иаҳҳәап, аԥсабара, хымԥада, абра ишазгәашәҭаз еиԥш, сара сырҿиараҿы, сара сыԥсҭазаараҿы даараӡа ҵак ду амоуп ҳәа сахәаԥшуеит. Избанзар, аԥсабара аҟынтәи зегь ҳаауеит, ҳаргьы ԥсабарак ныҟәаҳгоит уи ҳаҩнуҵҟа, аха абри аԥсабара шаҟа ҳазааигәахо аҟара, ҳара ҳахдыррагьы иаҳа ишьақәырӷәӷәахоит ҳәа сахәаԥшуеит. Нас аҭынчра, хымԥада, ақалақьгьы ақыҭагьы рыбжьара, абас сҳәап, ирыбжьаратәны, зынӡагьы ақалақьгьы уацәхьаҵны уигьы ҟалашьа змамоуп, аха ақыҭа сара сзыҳәан иԥсыршьагоуп, ақыҭатәи аԥсабара асахьақәа сара сзыҳәан иаҳа иԥсыршьагоуп, уаҟа аҭынчра, уаҟа ахәыцра, уаҟа ҽакала схы збоит, инагӡаны суаҩуп ҳәа сҳәаратәы аԥсабара аҩнуҵаҟа схы збо салагоит, убас сҳәар сылшоит. Шаҟа ухыҵуааз уара раԥхьа ажәақәа реихшьаалара, реиҿартәара уаналага, насгьы ухазын еилукаауа уанбалагеи абри ажәеинраалақәа рыҩра салагоит ҳәа? Раԥхьатәи ацәаҳәақәа ус иҟан, сан сыхаара сзыхшаз, Аԥсны аԥшӡара сзырбаз ҳәа. Издыруазшәа абыржәы ан ишлызкыз, убри сгәаныла акы исыҵан аҳәозшәа. Абри иҩын аԥшьбатәи акласс сантәаз, иахьынӡасгәалашәо. Абра исҳәарц, иазгәасҭарц исҭаху, иаҳҳәап, аҩышьа аԥхьашьа сҵаанӡа, нас еилкаауп, ауаҩԥсы ахәыҷы данхәыҷу еиуеиԥшым ҟазарақәа ихы аирԥшуеит, аӡәы ахәмарра, иаҳа аԥхьагылара. Сара сзыҳәан, нас уи сара сгәалашәараҿы иаанхази, сеиҳабцәа исарҳәози, аҭыхра сара стәала, аҩышьа сзымдыруазаргьы, ажәақәа еидкыланы аҭыхшьа, нас маҷк ашәаҳәарагьы улан рҳәоит. Ашәаҳәарагьы маҷк иулан, нас аԥсуа ашәақәа ансаҳалак, ажәақәа схашҭуаз, сара сажәақәа бжьсыргылон. Издыруада, иахьа уажәраанӡагьы ашәа уҳәозар? Ма аӡәгьы инеимаҳауа. Ажәеинраалаҩрагьы уигьы ашәаҳәара иаҩызоуп, уи ани асценаҿ уқәгыланы иумҳәозаргьы, қьаад ахь ииугоит, уи аҟнытә уигьы шәаҳәароуп ҳәа азгәоуҭар алшоит. Сара схы азыҳәаны ус иӡбаны исыман зынӡа аӡәгьы исмырбуа, аҭаҳцәараҿгьы џьара акы зыҩуазар, усҟантәи ашықәсқәа ирыҵанакуа сахәыцрала, узҿузеи ҳәа ансазҵаауаз, жәеинраалак зыҩуазаргьы, аҩныҟатәи адҵақәа ҟасҵоит сҳәон. Идмырбаӡакәа, ирамҳәаӡакәа, маӡашәа. Убас аӡәык-ҩыџьак сҩызцәа ракәын исзааигәаӡаз, издыруаз, хәышықәса, фышықәса, ажәбатәи, 10-тәи акласс аҿы снаӡаанӡа аӡәгьы издырӡомызт. Баҩхатәра зынӡаск иӡаны, кыргьы инаугеит. Издыруада, иара ацәаҳәақәа рхәыцраҿы даҽаӡә иҟазара ухы иаурхәозҭгьы? Узҿыԥшуаз ашәҟәыҩҩцәа, ажәеинраалақәа зыҩуаз, иара ҳара ҳсахьаркыратә литература аҟынтәи. Дарбанзаалакгьы споетуп зҳәо, уи схатә бжьы сымоуп ҳәа агәаанагара змоу иоуп. Уи еилкаауп, иаразнакы дпоетны дшьақәгылаӡом. Сара астудент ԥсҭазаара зегьы, жәеинраалақәак, сышәҟәгьы, аԥхьатәигьы, нҭыҵгьы, са споетуп ҳәа сҳәаӡомызт ауаа рҟны, ажәеинраалақәа сыҩуеит, ааи, сыҽԥысшәоит ҳәа акәын. Уи аҟнытә, хымԥада, сара аԥсуа классика иаҵанакуа ашәҟәыҩҩцәа, иаҳҳәап, Иуа Коӷониа, Гәлиа, усҟантәи ашкол аамҭахь схынҳәны сызхьаԥшуазар, усҟантәи рхәыцра, ржәеинраала еиҿартәышьа, уи сзымдырӡакәагьы ҿырԥшрак аҳасабала ицозаргьы алшоит. Уи дарбанзаалак поетума, шәҟәыҩҩума, сахьаҭыхҩума, аӡәы исахьақәа игәаԥхоит, ныррак ирҭоит, хәыцрақәак изцәыргалашоит, уи аӡәгьы дацәыхьчаӡом, уи еиҿыбааны убырҭ зегьы ибо, иаҳауа, дзыԥхьо алоуп, иара ихатә бжьгьы шихало, усоуп иҟоуп арҿиара. Иаҳҳәап, нас, ԥыхьа иуҩуаз, иаҳа уанқәыԥшыз ажәеинраалақәа иахьатәи аамҭа азыҳәан иҟалалома уанрыхәаԥшуа, абри шԥазыҩуаз, абри ҽакала исыҩуан, исыԥсахуеит ҳәа агәаанагара умазма, мамзаргьы ишыҟоу иаанужьыр иуҭаху? Уи, иаҳҳәап, иацы изыҩызгьы иахьа санахәаԥшуа, ҽакала иҩызар еиӷьзар ҟалап ҳәа санхәыц ыҟоуп, аха уигьы иара аамҭа азыҳәаны, иара аамҭа азыҳәан ус исықәҿиеит ҳәа исыԥхьаӡаргьы алшон, ма исмықәҿиеит ҳәагьы исыԥхьаӡон. Иахьа схьаԥшны срыхәаԥшуазар, санрыԥхьо, хымԥада, уигьы аҭыԥ амоуп, иансгәамԥхо, мамзаргьы абри абра абас иҳәазар еиӷьын, мамзаргьы ари зынӡа иҳәамзар еиӷьын, мамзаргьы кьыԥхьымзар еиӷьын ҳәа анцәырҵ ыҟоуп. Уи дарбан арҿиаҩызаалак изыҳәаны аизҳара иатәуп ҳәа ҳҳәар алшоит, арҿиаратә еизҳароуп уи, ухаҭа ианубо, иаҳҳәап, шықәсык аԥхьа, мамзаргьы иацы, иурҿиаз ухәыцраҿы гхақәак анубо, уи, Уи аԥсҭазаараҿгьы ус ами ишыҟоу, иацы ушхәыцуаз еиԥш уаҵәы ухәыцӡом, аԥсҭазаара ԥышәа иунарбоит. Исымкьыԥхьыц, искьыԥхьугьы ансырҽеиуа ыҟоуп. Уаԥхьаҟа узызхәыцуа, иаҳҳәап, иҵегь аҿыцрақәа ҳадугалома, иаҳҳәап, ашәҟәы, ма ажәеинраала, уажәы аус здууло ҳәа акрыҟоума? Имҳәамырза исҳәап, изаҳахьоугьы сҩызцәа ыҟоуп, ашәҟәы ахԥатәи еиқәыршәоуп, ашәҟәҭыжьырҭахь инагоуп, абри ашықәс иалагӡаны иҭыҵып ҳәа сгәы иаанагоит, уи хышықәса, ԥшьышықәса ирыбжьакны ажәеинраалақәа изҩыз еидызкыло шәҟәхоит. Иаҳа еиӷьуп ҳәа сара стәала, сахәаԥшрала изыҩхьоу рҟынтәи аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзыҳәаны еидкыланы сышәҟәҭыжьырҭахь ирысҭеит. Абзагә, аҟаза изы ааԥын акалашәа ишәаҳәоит рҳәоит. Уи зхысҳәааз, уажәы ҳкорреспондент Милана Гәынԥҳа иаҳзеизылгеит ааԥын иазку асахьанӡа, насгьы иара уаҟа ажәеинраала даҳзаԥхьоит. Ҳалзыӡырҩып, ҳаиҿцәажәара анаҩс иацаҳҵап дырҩегь. Ачаигьы баша иҭасымҭаӡеит ишыжәла. Абзагә, уаргьы. Иааит ааԥынра, уахьынаԥшуаз зегьы ишәҭит аԥсабара, адәахьы аԥша ҟәандахеит. Изеиԥшроузеи ааԥынтәи агәалаҟазаара? Ааԥынра адәахьы амра ԥхоит, убри азын ҳгәалаҟазаара шьҭнахуеит. Ааԥын аԥхьатәи амшқәа инадыркны, сара сгәалаҟазаара иаҳа еизҳаит, ииашаҵәҟьаны амра аԥхьатәи ашәахәақәа анықәыԥхо еиҳа угәалаҟазаара ҽакала иҟалоит, амшын аԥшаҳәа аҟынгьы сҩызцәеи сареи аамҭа анаххаҳго даҽакала исыдыскылоит. Иуҷырҷыруазеи аҵыс? Иуҷырҷыруа иамеи хьӡыс? Ааԥын гәырӷьахә аҿара. Амра шаша акаԥхара. Анцәа биныҳәааит бара. Абхазия, она прекрасна, она вдохновляет на самом деле, потому что всё начинает цвести, действительно пахнуть, вдохновлять. Этот запах моря, это бриз, наши красивые горы, кофе по-восточному. Можно выходить с подругами гулять, поднимается настроение. Я очень люблю весну. Вот, поэтому нам Абхазия очень нравится. Здесь очень тихо, очень спокойно, очень душевно. Гәалаҟазаара шәыцеиҩаҳшоит, шьыжьбзиа, Аԥсынтәыла! Аҟаза изыҳәан ааԥын шәаҳәоит ҳәа, нас, ишазгәалҭаз еиԥш, Миланагьы, издыруада уаргьы, нас, абра аԥсабара иазку жәеинраалак узыԥшаар, ҳтелехәаԥшцәа урзаԥхьар? Хымԥада. Ҳаргьы ҳашьыжь еиҳангьы иурлахҿыхуан. Ибзиоуп. Аԥсы шьҭыҵит, аԥсы хыҵит, жәҩахырла икәаша-кәашо еиҵыҵит. Саақәлазар сақәлоуп абжьы, зны иӷьеҩу, зны иеиԥшу ашәшьы, аԥаҩқәа рҿы зӡамҩа ҭарчхо, уа иӡмыжьхо, ҽаџьара ихәыҷхо. Сақәлоуп иџьаџьо амҩа хаҳәра, аԥеиԥш иазықәԥо измам хьаҳәра, ааԥсы шьҭыҵит, аԥсы хыҵит, аԥсҭазаара ҿыц сархәыцит. Ҳаргьы ҳаурхәыцит. Иҭабуп идуӡӡаны, Абзагә, иахьатәи аиҿцәажәаразы. Аҟазараҟны еснагь аидеиа ҿыцқәа узцәырҵлааит. Ихьӡырҳәагоу ашәҟәқәагьы ҭужьлааит, аманшәалара, ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит. Иҭабуп шәаргьы, иҭабуп сахьашәыԥхьаз, ақәҿиарақәа, аманшәалара шәыцзааит. Ишәгәалаҳаршәоит, иахьа ҳастудиахь аԥхьара иман апоет Абзагә Аҟалхьба. Ҳара ҳусура иацаҳҵоит, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Ванда, уажәы зегь реиҳа згәы хыҭ-хыҭуа ахәыҷқәа роуп, избанзар дара ирдыруеит ари аамҭаз бзиа ирбо мультфильм шыҟоу. Аха бареи сареи, иацы ишыҳаӡбаз еиԥш, ирыдаҳгалоит ахәыҷқәа адҵа. Адҵақәа. Ирзеиҭаҳәа аԥҟарақәа, ҳашԥалаго? Ас еиԥш иҟоу адҵа абызшәа аҵараҿы ицхыраагӡахоит, убри аҟнытә Камеи сареи иҳаӡбеит уажәы ишәыдаагаларц. Ишәҳарбоит асахьақәа, Вандагьы саргьы иаҳҳәалоит асахьаҿы иану, шәара, ҳаҭыр зқәу ҳҩызцәа хәыҷқәа, уаантәи иҳацышәҳәала, ас шәара шәжәаргьы хашәырҭәаауеит, насгьы ишәзымдыруа ажәақәа ҿыцны игәнышәкылоит, ишәҵоит, иашоуп. Амала инышәҳәо шәыбжьы ҭыганы ишәҳәала. Шәынацәа ргәы иахәарц. Ус еиҳа агәынкылара азыҳәан. Иашоуп, ҳалагап. Араҟа иҳамоуп анышь. Аӷба. Анаҩс. Аҽы. Амаланыҟәа. Араҟа асахьаҿы иаҳбоит ахәыҷқәа, ари аҷкәын. Ахәыҷқәа аиҩызцәа. Насгьы амра. Издыруада амра иазку ажәеинраала аӡәыр ижәдыруазар? иззымдыруа шәыҟазар, исыцышәҳәала. Амра гылеит ихааӡа, ацәа далнахит шьыжьӡа. Амра захьӡу аҭыԥҳа изырлашо ҳаҩнаҭа. Араҟа ирацәаны асахьақәа ҳбоит, аха уажәы ахәыҷқәа ргәы хыҭхыҭуа амультфильм ахәаԥшра иазыԥшуп. Анаҩсгьы ирыдаагалоит ас еиԥш иҟоу адҵақәа, аха уажәы рубрика «Ҵас ҿыцны» иалаагалоит ари ҳдырраҭараҟны. Иахьа ишәҳарбаз гәнышәкыла, анаҩс иҵегьы аҿыцрақәа шәыдаагалоит. Ҳдырраҭара аҩбатәи ахәҭахьы ииасуеит, аха уи иаанагом ахыркәшарахь инеит ҳәа, макьана аҭаҵәахқәа ҳамоуп, убри аҟынтә шәҳацыз ҳара. Ҳара ҳакәзар, уажәы ҳдырраҭара хацҳаркуеит аицәажәара ала. Дышәҳардыруеит иахьатәи ҳасас, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә ҵараиурҭа аҭоурыхтә факультет амагистрант Лана Агрԥҳа. Шьыжьбзиақәа, Лана, бзиала баабеит ҳастудиахь. Шьыжьбзиа, Лана. Мышқәак роуп иҵуа шәхынҳәижьҭеи Ҭырқәтәылантәи, бааԥсазар акәхап, иара иахьа игәхьаабгозма аҩныҟа? Маӡала ишәасҳәоит, аҩныҟа игәхьаазгаӡомызт, иалшозар иҵегьгьы уа саангылон. Аиԥшра ҳәа иҟоу, ус, иахьызбаз аԥсуа қыҭаҿы сахьыҟаз ауп, насгьы ԥсуа ҵас убра арепатриантцәа ахьцәажәоз, убысҟан ауп сара, нас, Аԥсны сыҟоушәа сгәы ианаба. Ус анакәха, иара ҳтелехәаԥшцәа ирдеилҳаркаап шәара шәныҟәарақәа зызкыз. Иахьынӡа ҳдыруа, иара аҭоурых иадҳәаланоуп, гәыԥк шәеицны шәцеит, изызкыз. Ҳара ҳапроект зызкыз уи ауп, раԥхьаӡатәи Аԥсны Ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба инҵамҭақәа рымҩала ҳахыс измаз, Ҭырқәтәылаҟа. Уи аидеиа ҳабжьазгаз ҳара аҭоурыхтә факультет арҵаҩы Мзиа Баграт-иԥҳа Кәыҵниа лоуп, насгьы уи аидеиа гәазыҳәарала идикылеит ҳфакультет аиҳабы Алик Николаи-иԥа. Алеко Алексеи-иԥа Гәарамиа дшаҳадгылаз аамҭа инаркны ҳалагоит аспонсорцәа рыԥшаара, избан акәзар, уи апроект имаҷымкәа аԥара аҭаххеит. Адгылара ду ҳаиҭеит Гагра ақалақь ахада Иури Ҳагәышь, насгьы инаивагылеит адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресси Риҵатәи амилаҭ парки. Урҭ иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Насгьы Ҭырқәтәыла инхо аԥсуааи ҳареи аимадара ҳабжьалҵеит уажәы аамҭала Сҭампыл инхо Мактина Арӡынԥҳа. Уи Мактина Арӡынԥҳа далалгалеит Рыдуан Уасаа захьӡу, уи итәы сҳәозар, иара хылшьҭрала Дубы ихуп, актәи аминуҭқәа инаркны Ҭырқәтәыла ҳаннеи, аҵыхәтәанынӡа иҳацыз иоуп, аиаша азыҳәан, ааԥсара ззымдыруа уаҩуп ҳәа сгәы иаанагоит, даараӡа згәы разу. Иара Ҭырқәтәыла ҳлеиаанӡа иаҳзеиҿикааит минуҭ-минуҭла ҳмаршрут. Избан акәзар, ҳара Сҭампыл мацара акәӡамызт ҳахьыҟаз, ҳара Анкара ҳаҭааит, насгьы ҳцеит ақалақь Чурум, избанзар, уоуп абаҟақәа рацәаны ажәытә баҟақәа ахьыҟоу. Уи ашьҭахь ҳаҭааит Каппадокиа, аҵыхәтәантәи аҩымш еиҭа Сҭампылҟа ҳгьежьит. Убри аҟнытә иара иеиҿкааразы иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит. Насгьы ацхыраара ҳарҭеит адернекқәа реиҳабы Аҭрышба Левент, иара убасгьы Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнак Аҩӡба Ибраҳим, ихаҭыԥуаҩ Лазба Џьансыхәи. Лана, шәышԥарыдыркылоз, ишәарҳәоз, изызҵаауаз, Аԥсны гәхьааргозаргьы ҟалап, еиҳараӡак ирҳәоз, ишәарҳәоз шәышԥарыдыркылеи ажәакала? Ажәакала иуҳәозар, гәаартыла, гәыразылоуп зегьы шаҳԥылоз. Аиаша азыҳәан, сара нас даҽа тәым ҳәынҭқарраҿы аҿы сыҟоуп ҳәа сгәы минуҭкгьы иаанамгаӡеит, избан акәзар, зегьы пату ҳақәҵаны ҳамҩаԥыргеит. Ирҳәон дара Аԥсны шыгәхьаарго, ишырҭаху дара ҳара ҳашҟа иаарц, насгьы аамҭала уа иаангыларц, иара убасгьы ҳара дара сасра ҳшааиуа еиԥш, дара ҳара ҳашҟа иааларатәы, убри аимадара ҳцәымӡраз. Иара авидеонҵамҭақәагьы ҳанрыхәаԥшуаз, бзиала шәаабеит, шәымҩахыҵ рҳәон, аԥсышәала ицәажәон, рцәаныррақәагьы рнубаалартә иҟан, игәырӷьон даараӡа, иҵәуоз дубарын, игәырӷьоз дубарын. Аԥсуаа рысасдкылашьа уаагьы иубарҭан, ажәакала. Биашоуп, Кама. Ааи, ргәара уахынҭаԥшыҵәҟьа иубоит ԥсуаҵас ишанхо, насгьы дара рбызшәа рхамышҭӡеит, убриоуп џьашьахәыс сара избаз, ԥсышәала аҷҷаҳәа ицәажәоит, уа авидеонҵамҭакгьы ҳамоуп, аԥсуа ԥҳәыс ҭырқәшәала ҳацәажәара даҿын, ҳара дҳацын аӡӷаб аҭырқәшәа здыруаз, насгьы Ризван аҭырқәшәа ала, нас ианаҳҭахыз иаҳзеиҭеигон. Ҭырқәшәала цәгьала ҳарҭгьы аӡӷабцәа, аҷкәынцәа иаҳҵеит, аиаша азыҳәан, жәақәакгьы. Ҳашлацәажәоз ус лҳәеит: «Ааи, исзеилымкааит, шәара аԥсшәа жәдыруама, цәгьала ҭырқәшәала шәацәажәара саҿуп изышәымҳәеи», лҳәеит. Даараӡа ҳгәы иаахәеит, иҳажәлантәқәагьы ҳԥшааит. Урҭ рҿгьы сасра ҳнеит, нас гәыԥҩык ҳаҟан, Аԥсныҟа аԥхьарагьы раҳҭеит, уигьы ргәы иаахәеит. Лана, лымкаала абас еиԥш иҟоу аекспедициа, апрактика ҳасабала бара бзыҳәан ари раԥхьатәиу, мамзаргьы изныкымкәа бхала бырхәхьаазу? Аиаша азыҳәан, сара раԥхьаӡа акәны абас иҟоу аекспедициа схала сырхәит, раԥхьаӡа акәны Ҭырқәтәыла сыҟан. Сара ҭоурыхҭҵааҩык лаҳасабала акраҵанакуеит абри еиԥш иҟоу аекспедициаҿы аҽалархәра, избан акәзар, ҳара аҵараиурҭаҿы иаҳҵоит теориала абри зегьы, аха практикала, лабҿабала, ублала зегьы анубо, уи даҽакоуп. Избан акәзар, сҩызцәа сахьрыхәаԥшуа, сара избоит абри ҳаекспедициа ашьҭахь ирызцәырҵит убас иҟоу, нас, ацәанырра, дара ирҭахуп иацырҵарц абри ҳаекспедициа ахықәкы. Бара, нас, агәыбылра бнаркызар убри аекспедициа, убри иалҵшәаны усумҭак базхәыцыр, ҭҵаарадырратә усумҭак сыҩындаз ҳәа аабгәахәуазар иаҳҳәап. Ишәҳәо иашоуп, иара убасгьы сазхәыцит саргьы хаҭала. Насгьы ҳара мчыбжьык ашьҭахь еиҿаҳкаар ҳҭахуп конференциак ма ҳасабла еиԥыларак, ҳаекспедициа алахәылацәа зегьы аинформациа еизганы иқәгылоит, иаҳзеиҭарҳәоит иаҳбаз абаҟақәа зегьы. Насгьы сара хаҭала шәсазҵаауазар, Чурум ҳанааз аиԥылара ҳаман, уа ирҳәеит, иалшозар ԥхьаҟа ҳара ҳастудентцәа уахь аҵараҵара ицартә, насгьы дара рыстудентцәа Аԥсны аҵара рҵартә еиԥш, аԥхьарагьы ҳарҭеит, маи мза азы археологиатә ԥшаахқәа анымҩаԥырго иаҳҭахызар ҳхы алаҳархәырц. Сара археологиа даҽа хырхарҭак акәын снапы злакыз, аха уажәы аекспедициа ашьҭахь, аиаша азыҳәан, сазхәыцуа салагеит ажәытә бызшәа, ахеҭ-хацәа рбызшәа ҭҵааны, исылшозар, ԥхьаҟа ари аус иацысҵартә ҳәа. Ҵарадыррагьы иацышәҵон, аекспедициа шәыманы еилыскаауеит, аха убри инаваргыланы шәара аҭыԥ ԥшӡарақәагьы шәырҭааит. Убригьы базааҭгылар ҳҭахуп. Аиаша азыҳәан, уи адагьы ҳара ҳаекспедициа аплан ҳшақәныҟәозгьы иҳаман аамҭа ҳаԥсы анаҳшьоз. Музеиқәа усгьы-усгьы ҳарҭаауан, избан акәзар, раԥхьа инаргыланы ҳара ҳазҭаауаз амузеи ауп, нас аҭоурыхтә баҟақәа рышҟа ҳцон, насгьы уа ҭырқәшәала амузеиаҿы аекскурсиа ҳзымҩаԥыргон, Ризван иаҳзеиҭеигон, убри аҟнытәи иҟаз аинформациа зегьы лабҿаба ибаны иҳаҳаит, дара ишырҳәо, дара ишырдыруа еиԥш, иҳалшеит аҭҵаара. Иазгәасҭар исҭаху, нас, уи Каппадокиа ҳахьыҟазоуп. Ризван уаса ибзоурала асааҭ 4 рзы ҳмаашьаӡакәа ҳҩагылан. Даараӡа иԥшӡароуп. Ааи, да, аиаша азыҳәан, сара убас сазхәыцит, иара ахаҭа убри сақәтәара акәымкәа, сгыланы сахьахәаԥшуаз, агәаҳәара убрысҟак, ааи, исызхеит убри, аха уақәтәаргьы ҟалоит, 28-ҩык акот убри аҟнытә, аха сара уи агәаҳәара смоуӡеит, сахьахәаԥшуаз даараӡа исгәаԥхеит. Уа иара Каппадокиа уи амацара акәымкәа, аҭоурыхтә баҟақәагьы рҿы ҳнеит, урҭгьы даараӡа ишьахәын. Еиҳа бгәаларшәараҿ иаанхеит. Исҳәарц сҭахын саргьы, убри лымкаала бара иҟоума ҭыԥк иалыбхыз, иалыбкааз? Хатуса ҳахаз убри аҭыԥ иаҳа, нас, уанахәаԥшуа, ҭоурыхҭҵааҩык иаҳасабала, нас, еилукаауеит убри ажәытәан ирымази алшара, абас аргыларақәа аҟаҵара, убри аҟнытә сцәаныррақәа ртәы аҳәара уадаҩуп. Егьирахь, бжьгарак ҳасабала акыр бҳәарц бҭахызар, ибымоуп алшара, иара аҭоурыхҭҵаара аганахьала знапы аласкырц зҭаху, мамзаргьы занааҭ алызхырц зҭаху, урҭгьы абжьгарақәа рыбҭарц былшоит. Џьоукы уи зхысҳәаауа ирҳәоит, аҭоурыхҭҵаара ари зынӡаск аинтерес ацӡам ҳәаны, џьоукы рзыҳәан даараӡа агәыбылра аарԥшны, нас иргәаԥхоит, иара атеориоума, апрактикоума? Сара Ҭоурыхҭҵааҩык иаҳасабала акәӡам, сара исҳәарц исҭаху убриоуп, дарбанзаалак ауаҩы ихатә ҭоурых изымдыркәа иара ԥеиԥш имаӡам. Убри аҟнытә аҭоурыхҭҵаара цәгьоуп зҳәо уи аҭоурых бзиа изымбо, знапала зымкыр зҭаху иоуп. Аҭҵаара, Аԥсны аҭоурых иҟоуп имаҷымкәа ахырхарҭақәа иҭҵааны, иҭҵаатәны ҳаԥхьа ишьҭоу. Убри аҟнытә сгәы иаанагоит аҿаррацәа ҳаекспедициоума, нас ҩаԥхьа имҩаԥаҳго ҳусмҩаԥгатәқәа инахәаԥшны ҳара ҳеиԥш инаҳавагыланы ирҭаххоит аус ацҵара. Еилкаауп, ас еиԥш иҟоу ауаа рҿы иҟоуп ҳара ҳҭоурых рнапаҿы, иҭабуп шәаргьы зҿлымҳара агәыбылра ахьаашәырԥшуа. Иҭабуп. Ателехәаԥшцәа, ишәгәалаҳаршәоит, иахьа ҳастудиахь ааԥхьара лыман Аԥснытәи аҳәынҭқарратә ҵараиурҭа аҭоурыхтә факультет амагистрант Лана Агрԥҳа. Лассы-лассы ҳдырраҭараҿы ишәыдаагалоит аҟазара злоу ауаа рыҿцәажәарақәа, иара убас дара ирызку анҵамҭақәа. Уажәгьы ишәыдаагалоит астудиа «Артель» аҿы аус зуа аҟазацәа иаадырԥшуа рҟазара атәы зҳәо анҵамҭа. Уаҟа Алхас Ԥсардиа дазааҭгылоит амҿы иалху агәлаҵақәа шыҟарҵо, насгьы еиуеиԥшым адыргақәа шеизырго. Абарҭқәа зегьы рымаӡақәа иара анаҩстәи анҵамҭаҿы иаҳзааиртуеит. Так, вот сейчас. Чтобы не было здесь пустого места, пустого. Ну, вы же видели, что вот. Вот можно раз. Всё. Изображение перенеслось. Еиуеиԥшым амҿтәы гәлаҵақәа, ааԥхьара узҭо ақәҩырақәа зну ақьаадқәа, ашколтә дыргақәа, абарҭқәа зегьы-зегьы ахьыҟарҵо аҭыԥ аҟны ҳааины ҳаҟоуп, дара рызнеишьа зегьы хаз-хазуп, ус унадыххылангьы иузыҟаҵаӡом, ирымоуп аҷыдарақәа. Убарҭқәа зегьы абыржәтәи ҳтемаҟны ҳазааҭгылоит. Дмитри Егзариан ари аҭыԥ аҟны аус иуеижьҭеи 10 шықәса ҵуеит, дызҿу бзиа ибоит, иамоу амаӡақәа еиҳа-еиҳа еилкааны, инаплак ахаҭабзиара аиӷьтәразын ишахәҭоу еиԥш дазнеиуеит. Начал со школы. В общем, понравилось сразу. Уже работаю больше 10 лет. Здесь много чего добавилось новое. Здесь специальные виды печати называется. Вообще наша основная профессия. Коллектив хороший, слава богу. Один момент остались без дизайнера, но сейчас, слава богу, вот девочка появилась, уже коллектив полный. Ироуа аҿаҵатәы еиуеиԥшым, урҭ зегь разырхиара хәҭа-хәҭала ишьақәгылоуп, иҟоуп аԥхьа изызнеитәу аусқәа, агәыԥ зегь аус еицыруеит. Начинала я здесь рабочим, делала какие-то мелочи, которые поручали. Потихоньку поняла суть типографии, печатала, резала. Работа несложная, если ты её любишь, понимаешь, доходишь до истины, и на финише, когда работа стопроцентная, когда видно, что клиент доволен, естественно, ты тоже доволен. Сложности, ну, нужно подходить добросовестно, и, в принципе, сложностей таких уже нету для нас, уже более-менее всё понятно так. Ауааԥсыра иаҿарҵо акырӡа ирацәоуп, иҟоуп хҭацәыхак ҳамамкәа аус анаҳуа, ҳаихьӡаразын ҳәа азгәарҭоит. Это один из видов печати, который мы здесь можем. Это один из самых простых, называется сублимация, перенос изображения под температурой. Так, будем наносить вот на такую металлическую пластину. Так, всё наносим. Достаточно всё просто. Так. Под температурой 190 градусов, под давлением изображение перенесётся. Ждём 1 минуту. С школьного значка, начиная с школьного значка, заканчивая пригласительными, заканчивая удостоверением. Много моментов, много изделий, которые нужно делать, и всё это делать с руками, и, соответственно, нужно время, техническая подготовка, чтоб всё быстро и гладко шло. Анаплакы еиҿикааит Даур Гәымба, аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз иара дҳақәымшәеит, иубарҭоуп иахәҭоу ахархәагатә мыругақәа ҳаамҭа иақәшәо рыла ишеиқәшәоу, ус анакәымха, аалыҵ ахаҭабзиара зыбзиахаӡом. Станки, насколько возможно, наш директор Даур Владимирович облегчает нам жизнь в работе, скажем так, упрощает, упрощает. Он закупил на свои средства цифровую печать, вышивальную машину, принтеры, краски, всевозможные вспомогательные предметы. Даже некий квадрат, да, в типографии, даже он помогает, но опять-таки его надо приобрести за некую сумму. Афымца арцәара иахҟьаны иҟалалоит еиԥҟьарақәак, аха ирылшоит аамҭа рыҽҭагӡара. Аусзуҩцәа ааҩык ыҟоуп, рышьыжь алагоит асааҭ 9 рзын, ихдыркәшоит 6 рзы. Алхас Ԥсардиа, Алиас Амыџьба, Шьыжьбзиа, Аԥсынтәылаз. Сааҭк аҩныҵҟа ҳаицын, иҭабуп аиҩызараз, абасала ҳдырраҭара ахыркәшарахь инеиуеит. Ари аамҭа иалагӡан ҳдырраҭара хадырҭәааит аӡыргарақәа, амузыкатә ааҭгыларақәа, анҵамҭақәа, иара убас аиҿцәажәарақәа. Иахьынӡаҳалшо агәалаҟазаара бзиа шәзаԥҵара ҳазыхиоуп еснагь. Иахьынӡаҳақәҿиогьы збарҭоу шәара шәоуп, ҳтелехәаԥшцәа. Адырраҭара бжьазыжьыз ишәымоуп алшара асааҭ 10 рынахыс даҽазныкгьы ахәаԥшра, иара убас ҳанҵамҭақәа, ҳаиҿцәажәарақәа ҳсоциалтә даҟьақәа Facebook, Instagram иҭагалоуп. Уаҟа шәара ишәымоуп алшара урҭгьы рыхәаԥшра. Уи ҳара ҳзыҳәан акраҵанакуеит, шәареи ҳареи ҳаимадазар ҳҭахуп еснагь. Абзиараз!